boskangi edisi somari no tiyei lukurok bai kok salai tongo lukurok mo edisi phaine edisi wa sabuno koplai khina ba khaya ba bo mari bud no riya jeng abo lukurok bai kok salai tongo paidinga jeng haina hai khwai hangkon bising klajak PGB colony parawo phaisok paikya ni nungtang sandara takok samji debormani nok phaisok paikya phaidi jengkai kok tipran bising ni jeng kok salai na nai chini takok samji deborma bai hari dara pule nano lamso kok tiprawo boskangni edisi somoni wo norok sabuno koplai khina eba bo mothawo norok budinai abo hairok norok no kisa singmani sagade iko tabuk to je soli tongma to tipra motha motha ni soli tongma le kai arno waisa edisi no ba rohna ni khasong la japta ngai norok boskangni je tabuk edisi wo orto borom gunang onmes deborma ni netirite candidate ka onmes deborma je oro jidi phaikyanke ba abo haijeng jalok ya jaga no hene danaro wansuk na ke ba wansuk ya abo hairon kya sagade tirok no wansuk te kisa naya na hai ma tong jakta sinoro to bab le tirok bumaya lamar bakhamya ka agini bai tabung nile mana din susi sonok bo hairok matong atuinyo ta hamyan tagi buatinyo hamja ya ta sengka ngai norok ni oro dirgo din tongi tongmani busuk balukha abo haike jeng jalok kasai tongmai mani sung baoro PGB hini phaima ba 32 bosor rong tong hable 32 bosor nga 32 bosor bisingo nongni oro ni je jeng jalok kasai tongmani abo hai jeng jalong yak tangmani tam samung bai tam tang bai yak jaka o jeng jalok ke sagade kuno rok rei ko yakka ya tino jan tanglayo salayo ati ma tong la jata nga norok buskango hongke ba tabuk to tongo tipra motha maharaja hene tai tongo oro CPIM tai oro tongo IPFT tai tongo BJP o tinta saita chongmari o se mane thangkrung thangnai je bodol narokle tabu bodol thanan he kha khlai tong taw ai ko tipra motha no thana ni kha khai tongta hangkai belai ke hambai jeng oro PGB colony takok sanjai bai kok salai bisingte bo saka tipra motha bo thangnai tipra motha bo dinai maharaja no renai tai maharaja no rekha hangke chini o je jengjal tongmani rok chini tipra sarok ni je kologjak tongmani siklojak tongmani je kusujak tongmani o jaga rok ni yaka gana hne bo sawai khina reka piaban narong sana klayo mo chini kokya tamongke je lukurok je sawo je lukurok sai khina rewo abono jeng kok kubui jeng abono chini kok tipra tibini bisinti phunongnai tam hongke o je jengjalok bo haike yak jakno abo hairong no jeng rutui tongo kok tipra bisinti chini kok ni kok jotoni kok tipra jotona hambai takung ni rukuma deborma bai hain hai kok jeng kok lam salane na o PGB colony ni jeng o taklai election EDC election nirbachoni bagai jeng kok lam salanai thaisa thainai bo hairok taklai borok wansugui tong lukurok ba o EDC songmari bo mari bo dina ba bo mari bo dia jeng abo hairni bisingti rok jeng khana nalenai haidi hingke jeng tulino lamsongnai dani rono sagrade taklai je EDC nirbachono je EDC o songmari o norok bo mari rok bo dogdina hine wansugui tongbai jengkai to wansugmani sini jati hamkrai ni bagai puila nang kok tikrano kok kha kam yaparo abon bagai nang dom doi na bat nongkha anero phaimon bai ang ekdom nangin dongmani bongno sanan kok the tijur nei gang jotono khulumung yaparo jeng rinan kheto chini borok tibrasa borok banchina angke to jeng raja no rinani ni samotong thalai dong jengkai to asuk sai nang pai ngai tai norok je abo haike chongmari wo to thango phayo ongni no thango na ngai nongni je oroni jengjal tongbai marok agini siming no jengjal yakak jagya piaba nadi jeng election thaika hangke onek borno jongjo hangke ri rohman bisingo o jengjal logle nongni bobo hai rok yak jak ta jeng jorate chini jengjal ba yakka yanta tei kiroi ul dip saklai ke ha chicken teri rikha o babu joto kaparung ya abon tuini hasam hawa teo bisi hasam kuchuk khaisa na onek kosto tuini bo kosto abon bagino bahut mane mate joto no kha kaham janogo hangkai tai tabuk je norok buskango je tipra motha hin phaimani je abo hairok no norokle bobo hairok mane nongni bukhawo sumung phai tabuk wansukma ga to au bole chini borok ba raja ba hingke bono no ri nainani butui bo nglang no ba kaham no khaya na hai ma tongai ching wansuk jak tabo
Enggak do raja to chini borok no tai aro tongo je tabuk thanggreng thangnai bo chini borok no nge chini borok no jeng prai somono jeng kuplai ro khairo horo ba prai somono jeng MLA minister onek no samnayo enggak jeng edisi to go edisi hakono go jeng CM rok samka kobangma borok no enggak abo hairok le a project somoyo yakto jaya enggak agini bai tabuk ne hairok le no bo hairok wansu abono agini bai tabung ni geto je sarkar je tak sarkar ketal salna khai tongbo khaya no himanta tasjo kuno regani kam samaya hase jaya ban se jaya aborong ta chingai mane thango se ri bose ri hor bot mana man beke nilase kun mungsa se maya ati rokra tabo bos kam bagai maharaja ni bagai le no tam no kha kupur be wansu mane taklai maharajan bai khai ri naine tongsubo bo chini ba man chitu edisi area simpan santing chitu santi siringkola ba dabi daba manjabato ang जों हाय बरक माने जों नियाय पाइथांबा जों थैथांबा चिनि बसाबुदै दङ एदि सिंपान चिनि थु नेबन वानसुकता आमनो वानसुबै नों मताबु माने तिब्रा मथाबो न तिब्रा मथाल न दुगदान खलाय दङ आबे ने खाखलाय दङ ए आते खाखलाय दङ ngetai nini o jaga ni je lukurok nini o jaga ni je lukurok nini nukhungni ta nini nukhungni luku nini nukhungni poribaro borok le bo bahairo o bo atin chongjak segang bane jeng chonglai dङ aron ninani taklai kai ya pang thune rajan samason thanan jeng somon than dong bele bele hambai chini takhok ni rukuma debroma besin kok samni chini rutuk thaisung mono lukurok boro hamjak lukurok sabuna hamjak sudu lukurok dabi mam besin boya tamungkai chini edisi area no rokha khainen bagi boro okok saitinari sudu jeng dabi mankhai rega mankhai jeng tei mankhai lama mankhai jeng abu besin mo mutang bagi boro sawi tinari ga abuno jeng rutuk mani chini rutuk thai jeng mono edisi chongmanin bagi lukurok bai kok salaimani hingkai mono mane lukurok buskangni edisi chongmani rogo sabunu kuplai khana jeng abno tuka phiaba jeng khana paikaro PGB colony o takuni roni khokte bobo tibramo thono hongmothon khane hine bo site na reka naitomon bagai jotono hambai jotono kulungka naitoni choyawoi chini kongni nikok jotni kok tipura